Kan fanu Susui solo sak dih thawngṭha chim cu ka tluang ko lai. Cucaah online rak ngaimi vialte zei huaha kan chim kho lai lo tiah maw co ka lei le a herh lo ah rian ṭuan lai ci ka bia tluang bak lai. Pathian nih a ka hman lai ti hi ka zumh. Kan biakinn ah zei ruangah dah voikhat tal caan na pek ve lo tiah hna an ka hnawh tuk i kan hnulei kha ca ka kuat i Calvary ah caan hmang ding ka si ee a ka ti. Kan i tlolh. Ani hin ah ruah lo pin amah he kan i tong i kaa lawm ngai. Hniang hniang chan lio ah khan kaa rak i ham. Ka fanu hi a nu nih sik i kalh ka pa ca hniang hniang ṭhit kan duh ti tiang khin an rak buai ngai. E atu lio online in muidawh hlasak thiam kan zo kan hmuhmi hna chungah Susui hi kaa hammi si ve. Vei ma cu Bethel nih rak thei te law zeitik dik phun thaw le arsa te kan in fuh te hna hnga. Chim ka duhmi cu Pathian mi hman fanu a ngeitu Khrihfabu nan si kha kan in hngar tuk hna. Cucu lunglawmhnak bia in hun thawk ning law cun hi hmurhuh hi ka hman ko lai. Muidawh caah cun a ṭha lo ngai ma hihi. Sinain kannih te hna ni ha bon lo hnar ngan muichia kan ca cun ma hihi a kan bawm ngaingai tu si. Saya Ceu te hna bantukin paza si ning law cu kaa ti duh hnga lo. Hi hmurhuh hi kaa hman ko lai, zeicahtiah mei kan i hrawm caah atu lio damlonak he aa pehtlai in i ralrin hi a ṭha lai tiah ka ruah i tlamtlin khawh chungin kan i zuam lai. Nihin ah hin biathar holh thar kawl ding kaa tim lo. Hika i kan tlangtar te simi hi nan tlangtar hnuah voikhatnak Pathian bia ka chim a si ve caah hihi ka chim ve ko lai. Nan theih zong tam cang lai nain hun nolh ve ko lai. A hnu bik ah nikum Christmas thla ah khan zan sarih chung Christmas thawngṭha rak kan chim ve nan ti i online zan sarih chung hika nan pulpit cung te hin caan ka hmang. Cu hnuah ngaihchiat pumṭhennak kan hun ton. Reverend Beirona a ruak biakinn chung pumhpinak te khan ka ra. Mah cu a donghnak bik caan ka hman a si rua. Nihin hi a thar in rianṭuantu le Pathian bia nan i ruahnak thawngin caan ṭha ka hun hmuh ve caah tampi ka lung aa lawm. Caan hi tu hi kal cuahmah i duhfah hak kauh deuh in caan ka hman sual si le kan i ngai ti khan hun ruat hna usih law ka bia sau deuh sual sin nan ka ruah thiam te lai ti zong hun chim ka duh. Hi Galati dal ruk chung nan rak i thimmi Pathian bia chungah hin kan hmuhmi thil tampi a um natein tampi chungah keimah ka duhmi tete kha ka hun char hna lai. Pathian bia kan rel ti lai lo. Galati dal ruk caang khat in caang hra tiang ah hin ka duhmi thil kha ka hun zoh hna lai i kan thilrit i chawng usih timi tlang kan i tar tikah thilrit phorh timi hi atu kan fale chan ahcun nan lungfiang lo kho men. Kannih hna chan cu khual kan tlawn ahhin mah tein bek in thil i phorh he kan nu le kan pa chan ahcun kannih khuatelei ummi hna cu Kawl ah Hmandaw Angteng Kalemiu ah khin seihnam bakin atu nai kan upa nih a hun relmi ka seihnam kha i bai u law ti bak kha kan si i facang hna hi kan ngei lo i Kawl ah facang hi vung phorh si, Hakha ah chiti hung cawk si. Cuticun a phorh bak hin thilrit hi phorh a si. Asinain hika kan Bible cacang ah kan thilrit i chawng u sih timi hi seihnam bai phun thilrit khi si ti lo. Zeidah a si ti kha kan hun zoh hna lai. Mah hlan ah cun atu Kawl tlawn kong ka chim cu. Rimpi Kawl an tlawn tikah Haiphai, Hatain, Hmandaw, Tangsa, Saphu khin an kal i facang khi an hun phor i zeitik ah kan tlung lai ti khi an i fiang lo. Fungvei kawk te hna, khauhri te hna khin vun zuar an manh tuan si le nithum nilian hung tlung kho, an manh zokzok lo si le zarhkhat te hna khin rau. Mah cucu an thilrit cu inn lei nih zeitik dah an hung tlun lai ti khi an bawh ve hna. Haiphai an hei lonh tlawmpal khin Rimpi khua lang dongchuk dongcho. Mah dongchuk zuan lai cun mei an kau i hnahchawl hring khi an khiah i mei an khut. Mah khan cun khuami nih an rak hmu e rimpi mei khutnak tiah min zong kan sak i Kawl tlawng pawl an tlung cang tiah an rung tli dong ah an i tong. Mah cucun vei thilrit kha inn lei nih an chawn hna i cun lo lam kan kal tik zongah kan nu le kan pa le kha fungvoi maw faang maw thilrit deuh an phorh si le lungdonh tiang hei ti bantuk kan fa le a simi nih khan nu le pa thilrit kha va chawn si. Cucu thilrit i chawn timi hi a rak nuam tuk i atu kan fale chan ahcun motor nih maw cycle nih maw atu hi kan fanu tete muidawh tete hi nan nu nan pa nih sei in cawk piak hna selaw seihnam in cawk piak hna selaw nan thinhun lai ning thil phorh rak hi nan ning a zak lai. Cu thilrit i chawn cu hlan lio ah a rak sunglawi tukmi si bantukin nihin ah kan thilrit i chawng si tiah nan i tar duhmi hi Baibal chungah zeidah um ti kha kan vun zoh hna lai. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu sualnak kha nan tuah sual tikah thlarau deuh pawl nih khan a thlarau deuh pawl nih khan an thilrit kha nan chawn hna lai. Nihin ni kan ram ah hin kan hmuhmi thil cu kannih cu a thlarau deuh a piangthar deuh nih hin zuding va nek zei va rel lo va cawnpiak hmanh ah khin khi an zo zarang va langhter misual pakhat khat kan va hmuh hna ah khin Evangelist le pastor pawl nih kan in cawnpiak hna zong khin kan ngai hmanh u. A cheukhat evangelist le pastor cu cawnpiak kan thiam lo i kanmah kha a thei bik le a fim bik le a hngal bik kan i ruat i tinṭan a kaimi le kan cawnpiaknak a ngaimi kha Bible kan hei hal thulh hna. An thiam lo si le mah nih cun ma Khrihfa na hei si ve Khrihfa upa kum zat na ṭuan cang eh tiah he kan hei sawh chih hna. Khakha Bible nih a kan fialmi si lo. Nannih a thlarau deuh nih a thlarau lo deuhmi kha nan hmaikaan um sual si ahcun nem tein an thilrit nan chaan hna lai. Biana kei hi kan cawnpiak hna kha. Joseph a nupi cu ahodah si tiah ka vun in hal hna hnga. Nan chim khawh zokzok lo si cun Me ka hun ti hnga e ma khan cun ri ti kha fawi tuk in nan peh khawh cang. E Joseph nupi cu me a vun ka vun chim bak khan sinain mi cheukhat cu mah hmanh theih lo ah na mui le zei tiah khin heh kan i timi khi Bible nih a kan fialmi si lo. An thilrit kha a thlarau deuhmi nih a thlarau lomi Bible a theih deuh lomi a nun nih a hei phak deuh lomi zuri pa kha lampi na ton hnga zarhpi ni nihin naa pum lo maw na ngal kiah lo cu na van ṭha hei ti te hna phung si lo kha ka fa nihin naa pum lo hmaizarh cu kaan sawm pah cang lai mu ti ding khi si cu Hmaizarh cu keimah bak nih nan inn ah kan sawm pah cang lai kan i pum lai mu kannih cu si lo in zarhpini te hna na mui he zu na hei ding na ngal le na kut le na ke kiah lo cu tiah pastor ṭha ṭha zong nih he biadawh lo kan chim hi nan tlangtar chung a ummi cu a thlarau deuhmi nih a thlarau deuh lomi kha nemnak te he an thilri an thilrit phorhmi kha nan chaan hna lai. Kannih kan ram ah zeidah kan hmuh rihmi um? A piangthar lo nih pastor doh hei ti te hna he kan hmang chap bai rih. A piangthar nih a piangthar lo va soisel le vei kha cu tlawmpal te a khi aa rel deuh. Mah nak i a zual chinchin mi cu va pianthar lo chap bai, zeihmanh va theih lo chap bai i cawnpiaktu pastor te doh he evangelist ṭha ṭha an sualnak le an palhnak mah cu cu sia tiah a piangthar lo ko ko nih he a thlarau mi kha kan doh kan soisel mi hna chinchin khi cu he nan tlangtar he van le vawlei aa hlat mi khi si. Cucaah nihin ni hramthawk in pastor, Khrihfa upa, a piangthar deuh kei hi Pathian bia a nung deuhmi ka si tiah aa ruatmi vialte hna na hmurka a nem maw na nun a nem maw na mit au a nem maw hi nan tlangtar nih mi piangthar deuh a thlarau deuh minung na si si ahcun na hmaika sualnak pakhatkhat a tuahmi mi chambau pakhatkhat na va hmuh tik hna ah nemnak te le toidornak thinlung he an thilrit chang hna ti kha a pakhatnak ah nan tlangtar chungah kan hmuhmi si. Cun a tanglei kan vun kal rih si ahcun zeidah kan hmu ti ahcun zeihmanh a si setsai ṭung lomi nih pa ka si ve tiah aa ruah si cun atu nai ka vun chimmi kha mu va pian thar lo chin chap atu hi lian hin pa zong he tap deuh deuh tap deuh deuh tu pum di hin i len kai awk tha seh law hei leng ta sa a tlan val lio a ṭhawn lo mi pi zong kha facang zet ka phor kho hei ti paih thiam lo mi pi zong kha ka tlan val lio ah cun amah cu ka sia tiah tal paoh paoh han ṭhawng dih ti si lai mi hi an no lio kong an chim ah hin Nannih kannih hna kan tar tikah mah cu hawi hna cu kan si ve te hnga maw? Zeihmanh a si setsai lomi nih pa ka si ve tiah aa ti si cun amah le mah aa hlen a si. Cucaah nihin ni ah Bawipa nih a kan pekmi santlaihnak pakhat pahnih te kan tuah khawhmi te hna kha kannih cu lunglawmhnak ah si loin porhlawtnak ah kan canter. Ruamkainak ah kan canter. Ninghngalnak ah mi va teinak ah kan canter. Kum 12 thi chuak nu le Bawi Jesuh tonmi kha an i tonmi kha ruat hmanh u. A ngaingai cun Bawi Jesuh Khrih nih na ningzak lo maw nangmah nu fafa nih ka puan ki hawi hna cu na hei tongh hi pa hmai ah na thi chuah lio ah kan phung kan lam ah leng chuah lo ding kan ti lo maw a zei ruang ah dah hi vialte minung lakah cun na rak chuah ve tiah he sawh chih ding khi si an phung ah sinain Bawi Jesuh nih zeiti hodah ka puan ki a ka tawng ka chung i ka thil ti khawh ṭhawnnak a chuahter nangmah puan ki an tawngmi cu zeitindah kan hngalh khawh lai hi tluk i mi a bu a bu i an but le an zualmi ahcun an vun ti tik a si lo a ka tawng ciociomi mi lakah chunglei in ṭhawnnak a chuahtertu mi tawngtu an um kannih cu siusiltu ka chim bantukin he kan sawh chih ngai ningzak in mualpho in na phung a si lomi kan phung a si lomi zapi sin ah na chuak na thi le na hnai he ti ding kha Bawi Jesuh Khrih nih a zawtnak thilrit vialte tu kha a chawn holh nem tein a chawnh. Cucu nihin ni ah kannih zumtu hna nih nan tlangtam nih nun ding a kan fialmi kha kan hmuhmi si. Cun nan thil kha nanmah tein nan i phorh lai. Nan thilrit kha mi retheih nan pe lai lo. Nihin ni ah atu ka rak rat zongah khan hi nan pastor ṭhaṭha hi vei HBA caan sau nawn ṭhu ko zei si ṭal khi dik a va lak ka bek a ka hmuh le cangka te hei na bek kan chan lai a ka ti ka duh nemmam lo a zei chan awk a tlak lomi bek khakha kan i dawt a si nain Kan ram ah ka mit a kem ngaimi cu mah te ni thawng hmanh aa put kho lo i ni thawng chinh piakmi bawi zoh hna hmanh u TV chung ah khin va khi khin nan uar maw uar lo dik ni thawng hmanh aa put zuam lomi cu duh le ni ni linh ko seh heh sirem lo lengmang in an kuttang pawl nih ni thawng he an chinh hna an cauk rel ding hi bantuk Sinminh cungin an ca rel ding hmanh he an ṭial piak hna, an kau piak cia hna. Khakha Khrihfa ziaza si lo. Nanmah tein nan thilrit nan i phorh la. Midang kha nan phorhter hna lai lo. Midang thilrit tu kha nan chawn hna lai. Cucaah kannih Khrihfa hna kan nunnak lamthluan ah hin nang tah a herh lo ah mi retheih na pe maw? A herh lo ah mi harnak na pe maw? Kha vialte kha hika nan tlangtar chungah a kan onh lo. Cun a tangah kan hmuh rihmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian cu nan hleng kho lai lo. Hi kan nunnak hi a thiang na lo pi hin ka thiang e, ka fel e, ka ding e, ka ṭha e ti te hna kha minung cu kan hlen khawh nain Pathian cu nan hleng kho lai lo. Nikum zongah ka chim cang khah. Salm number 90 kan rel si ahcun Pathian cu hohmanh nih hlen khawh si lo. Khoika kan umnak paoh hmanh ah kan umpitu a chia siseh a ṭha siseh kan tuahmi paohpaoh a hmu dihtu a si ka ti kha. Phungthluk bia dal 15 caang thum chung zongah thil chia siseh thil ṭha kan tuahmi vialte hi a thli tein kan tuah rua kan timi vialte zong kha Pathian mithmuh a thli te um kho lo. Cucaah nihin ni ah nang le kei ta kan pastor hmuhnak lawngah kan lu kan i kunter sual maw? Minung hmuhnak lawngah kan i dinfelter sual maw? Minung nih cun a tuhmi kha a tuh bantuk tein a zun lai a ti. A tanglei ah kannih cu kan tuh lomi pi tu hi zun kan duh. A tongh kan tongh lomi, a naih kan naih lomi kha co kan duh. Mi nih cun a tuh bantuk tein a zun lai. Vanlian pa Dr. Hre Kio bia roling cu zumtu hi thil ṭha kan tuah ruangah vancung khua kan kai lai lo a ti. Asinain van kai aa timmi nih ziah thil ṭha kan tuah lo a ti. Van a kai dingmi nih thil ṭha kan tuah lo sin aho dah thil ṭha cu tuah ti lai ti kha Dr. Hre Kio bia biaroling a si. Cucaah nihin ni hi ka Galati dal ruk chung kan zoh tikah thilrit i chawn kan thilrit i chawng u si tiah kan timi hi Khrihfa nuncan ziaza biadawh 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 taktak biathlum al taktak khi si. Sinain tunai ka chim bantukin thil ṭhalo na tuah si ahcun nangmah nih thil ṭhalo na tuah ruangah thong na tla hnga i na nu le na pa na Khrihfabu nih he thong inn ah in veh hnga i rawl an in chanh hnga i zeitluk in dah an thil na rihter hna. Facang tun kan phorh bantukin kan thil a rit lo nain Khrihfa nuncan ziaza in kan dirhmun kan nganh ruangah kan nu kan pa kan Khrihfabu kan inn kan pa an thil kan rihter hna. Kha vialte kha zumtu pakhat dirhmun in thil zan timi hi nihin ni ah nan tlangtar ah fiang tein kan hmuh khawh dihmi a si. Cucaah tuzing caan ah hika Khrihfabu rianṭuantu nih kei santlai lo kan pulpit cungah dir ve seh tiah nan ka ti tikah kum khat chungah kan pastor te khoika hmun ah kan i zahpi lo mi hna zei dirhmun paoh a dir hna seh law kan zohcho dingmi hna minung pathum nih an kan liamtak tikah e zarhkhat thawngṭha chim te tal hi kan thilrit hung kan chawng ve seh tiin maw caan nan ka hoih maw? Kan Khrihfabu zong ka timi hna cu khah kan chimh hna lai. Midam lo tuk ka si pension ka rak hal hna. Ka service kum 20 a tlin bakin service kum 20 a tlingmi cu full pension pek ka seh timi HBA phunghram kan ngei. Zaangfahnak tein cumpi tlangrai hmanh ka celh lo tikah full pension HBA ka hal piak u ka ti hna an duh lo. Ka timi hna cu Khrihfabu hi cu pastor loin nan um kho. Pastor tu hi pei Khrihfabu loin a um kho lomi kan si cu. Free evangelist kan va ti zongah Khrihfabu pakhat khat sin i va kal lo cun kan um kho lo. Nannih Khrihfabu tu cu pastor lo in nan um kho. Thla nan cam kho, hla nan sa kho, thawngṭha nan chim kho, zei paoh nan tuah khawh. Thluachuah nan pek khawh lo si le CACC, CCU, HBA ah reverend an tor. Keimah nan sin ka um lo zongah a poi lo. Khrihfabu kha a zor lai lo. Pastor lo in Khrihfabu hi um khawh si ti tiang ka cawnpiak hna. Pastor tu hi Khrihfabu lo in kan um kho lo. Cucaah i fiang u ka ti hna. Nihin ni a vanchiat ah kan pastor te pathum thlanmual an kan liam tak. Pakhat a kan dinh tak rian dang ah. Kumpi kum khat chungah minung pali dirhmun a chambau. Sinain nihin ni tiangah kan Khrihfabu ah zei kan tlolh maw? Hi nan pekmi cheuhra cheukhat zong ka luh cangka tein ka rel. Minung pali tiang kan i zuk nain Khrihfabu Pathian nih a kan umpi. Pathian nih thluachuah a phunphun a kan pek. Cucaah nan ngaihchiatnak lawng kha maw ruat lai u cih. Khrihfabu hi a nungmi Khrihfabu kan si ahcun a nungmi Pathian nih a kan umpi ko. Nihin ni nan phunghram ka rel. Nannih kha cu online voi ah nan chiah kha mu Facebook voi ah website ah nan tar kha. Mah kha kha ka rel dih. Nan thilri i chawn kaan duh tuk hna ahhin khattelei kap ah MDiv ka kai ve nain Malaysia Lanbe MDiv cu ko kan MDiv cio cio zong hi aa khat lo i wei Malaysia pastor ka va ṭuan pah ah Korea sianginn ah Lanbe ah ka va kai. Nannih nan phunghram ah MDiv tal siseh ti kha si. Keimah ten dara maw Bethel nan voi pastor rak ka lau kan nih Olive hi Khrihfabu hmete pastor pali kan um i keimah zuh le zuh lo cu nan ke herh ahcun nan sinah ka ra lai ti hoi hna hi nai ngai zi ka laih hnga maw ti tiangin atu lio nan phorhmi thilri ti ka ruat i ka dirhmun a pek lo ca si. Mi MDiv bantuk si ning law atu hi keimah tein ca ka tial hnga i Bethel ah pastor ṭuan ka duh kan ti hna hnga. Cutiang cun nan thil a rih kha ruah lo le ruah lo ka ruat. Asinain a hnu ah ka a phi ka chuahmi cu ziah Khrihfabu thamtham cu Hakha khuapi chungah CACC ah Reverend Doctor an tor, CCU ah Reverend Doctor an tor, HBA ah he atu kan AGS zong hi rian hnih mi pakhat nih rang pahnih aa cit kho lo ti si nain khakha cu atu chan cun ngah ti lo. Biadonghnak ah chim ka duhmi cu atu lio Bethel Tipil Khrihfabu nan thilri hi Chawn kaan duh tuk hna ahhin mah catiang cun nan chung hmanh in rak tuk ning law ka santlaihnak te hi rak um ve. A kan biaknak hna kan pa tuk te ka tuk dirhmun cu an kan hna mak ka lam lai lo nain nan thil in in tuarpi ve hna ning law in chawk ve hna ning ti palik tuah hna te tuah ruat. Cu bantukin Hakha khuapi chungah khuasa timi kan si tikah hmailei zongah chim duhmi cu nanmah nih kan thilrit nan kan chawn le midang thilrit nan chawn hna lawng hmanh kan si loin keimah ka pumpak hrimhrim in na pumpak ca siseh Khrihfabu ca siseh ka santlaihnak te a um si ahcun thil hme te chim ta ko si lo. Upi pa pa tiah nai tein pakhat le pakhat kan thilrit i hrawm ding le kan thilrit i chaan ding hi keimah pumpak zong in kan ti khawh tawk zawn um si cun ready ka si ti kha biadohnak ah ka tlang tawn zongah cunglei kan chimmi Baibal ca vialte zongah keimah nih siang cun nan thilrit chawt kan duh hna ti hi biadohnak ah chim ka duhmi si.